Po wczorajszym święcie Matki Bożej, Matki Kościoła, dzisiaj potwierdzamy naszą więź z jej macierzyńskim sercem. I pisał kiedyś młody Karol Wojtyła: ktoś się długo nade mną pochylał miłością, bo każdą miłość trzeba przenieść aż do śmierci, bo tylko wtedy staje się nieśmiertelna. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.